Setu demat deoc'h, me zo vont da ginnig deoc'h ur rekipe simpl gant kregin Sant-Jakez. Neuze, d'ober carpaccio Sant-Jakez, o pozizomp evel-just kregin Sant-Jakez, homañ zo gant ar grogenn, eoul olivez, se zo sitroñs glas pe lim, holen flour ha pebrenn espelet. Goude da zigeriñ ur gontell kalet, da droc'hañ ur gontell lemmet brav hag amañ se zo ur pelier, setu da peliat ar sitroñs glas. Setu tout. Alors, da gentañ tout, digeriñ anezho, neuze klask amañ, neuze atav Kemer war ar pezh a zo round e-giz-se. Amañ eo bev hein, atav eo bev hein. Hop, hop. Setu, da gentañ tout. Ar pezh a zo pouezus eo heuliañ an tu-mañ ar rastellad gant ar gontell kwa. Bon, da c'houde. Sellit mat, amañ bez' eus neuze se a vez drebet ha tout ar pezh tro-dro 'vez ket hein, se zo sil er mor neuze bez' eus leun a dreaz a-wechoù hag an dra-se eo ne vez ket drebet tamm ebet ar pezh zo du neuze kemer a ran ar pezh zo du e-giz-se hag tennañ a ran tout ar pezh zo tro-dro setu met derc'hel a ran memestra d'ober ur rekipe all. Goude. Hop. Kentoc'h. Hop. Degouezhet 'peus amañ ez eus un dra bennak kaletoc'h hein, a vez ket drebet, n'eo ket n'eo ket n'eo ket plijus ar genoù. Neuze tenn a ran diouzhtu e-giz-se, hop. Tenn. Gwelet 'peus penaos e fiñv, sellit. Fiñval a ra. Setu neuze ur grogenn Sant-Jakez, adlavarout a ran. Neuze sellit mat e-giz-se ul lodenn round a zo hag unan plat. Hein. Pa vez digoret e ranker mat heuliañ al lodenn hag a zo plat. Hag er fin e-giz-se, da rastellat amañ 'benn ar fin eo speget amañ speget eo amañ neuze ar pal a zo rastellat mat gant ar gontell. War-lerc'h e tigor e-unan. Setu. Neuze, ur wech netaet mat a-wechoù e chom un tammig n'eo ket loustoni met traoù divalo setu, ret e vefe bezañ gwenn mat. Se zo rekipe simpl a-walc'h al labour. Am eus graet amañ a c'heller goulenn pa brenor Sant-Jakez gant ar dre vras e vezont gwerzhet e-giz-se. Met c'hoant em boa diskouez deoc'h penaos ober peogwir n'eo ket ken diaes ha se hag hag e-giz-se e c'hellor ivez implij an dra-se evit ur rekipe all. Neuze amañ c'hoant am eus ober ur carpaccio. Carpaccio zo un doare da da droc'hañ, da drec'hiñ moan, pe vefe kig, pe amañ Sant-Jakez, pe lod a ra gant pesked ivez. Setu. Neuze, kemañ. Hop, ha klask a ran troc'hañ. Setu e-giz-se. Hop, neuze lakaat a ran diouzhtu en asied. Setu, degouezh dre vras er Sant-Jakez e c'heller ober trec'hiñ e. Pevar pe pe pemp lodenn. Zo rekipe ar mare peogwir Sant-Jakez 'vez pesketet e Etre miz Here ha miz Ebrel tamm-pe-damm. Difennet eo pesketa pe ramas Sant-Jakez er-maez eus ar mare-se. Ar pezh a ginnigan deoc'h neuze amañ, 'benn ar fin penn-pennañ ar rekipe zo graet dija. Zo nemet ba echuiñ hein. Neuze ar pezh a ginnigan deoc'h eo un tammig eil-olivez lakaat lakaat re. Just un tammig e-giz-se, hop, un tammig pep lec'h. Amañ 'm eus holen flour ha gwenrann. Holen flour. Setu. Hag amañ eo sitroñs glas. Ar pezh a implij eo ar pel. Pel eo ar pezh zo tro-dro kroc'hen ar sitron ma 'peus c'hoant. Hag se zo ur pelier ma 'peus c'hoant. Setu. Setu, trawalc'h zo. Amañ 'm eus kemeret un tamm ciboulette er jardin. Gant un tamm liv hag ur blaz ognon fresk, un tammig kignen ivez. Goude pebr espelette a Vro-Euskadi. Setu. Gant un tamm nerzh. Hag ar pezh a ginnigan deoc'h eo kemeret un tamm sitroñs. Hag ha poazhañ a raio un tammig. Arabat lakaat re, mod-all eo un tamm torret blaz ar Sant-Jakez ha n'eo ket an dra-se am eus c'hoant. Setu penaos ober ur rekipe eus ar mare simpl hag mat-kenañ.